Dzinani ḽa Khotsi na Murwa na Muya Mukhethwa. Ndo ri kuvhanganya Mudzimu wanga nga ano masiari, ro vha ri hanefha nga matsheloni Mudzimu wanga. Zwino ro vhuya phanḓa ha tshifhaṱuwo tshaṋu. Ri fulufhela kha inwi uri zwoṱhe zwine zwa ḓo itea hafha inwi Mudzimu wanga ni ḓo dzhenelela. Mudzimu wanga vhaṅwe vho dzhena vha tshi lwala hafha, fhodzani malwadze oṱhe. Ngauri Mudzimu wanga ndi inwi we na ri ha u iwe Mashangoni oṱhe hu huwelelwe mafhungo maḓifha. Zwino Mudzimu wanga, khoyu mulanda waṋu we a takuwa ngo rumiwa nga inwi Mudzimu uri a ḓe a huwelele anea mafhungo maḓifha. Mudzimu wanga, dzhenelelani Jesu, fhaṱutshedzani zwoṱhe zwine zwa ḓo itea nga dzina ḽa Amen. Haleluya. Haleluya. A ri khou lumelisana nga no masiari vhathu vhoṱhe kha vha pfe vho ṱanganedzea. May all that have come in this afternoon feel very much welcome. Siyabingelela ke bonke abazileyo kule mini. Ri tshi khou livhuwa na vhaeni vhashu vho ri swikelaho nga tshino tshikhathi vha tshi khou bva Mpumalanga. Ri na marangaphanḓa vha zwiimiswa zwo imaho nga ralo kha government. Ri navho na musikano masiari Mudzimu vha swikisa fhano kha vha pfe vho ṱanganedzea vhoṱhe. We are really glad and very much honored and privileged at the same time to have our special guests from Mpumalanga, people that hold high offices in government. Amen. We are thankful to God that are here with us. Manje ke siyabonga kakhulu sinezethekeli ke abangani bethu abasuka eMpumalanga abasebenza kuhulumende emahofisini aphezulu kakhulu ukuthi sibabone bephakathi kwethu sibonga uJehova ngabo. Amen. Amen. Vha ḓo ḓivhadziwa nga tshifhinga tsho fanelaho. Mudzimu u ḓo zwi ita ra wana tshifhinga tsho vha lumelisa zwavhuḓi nga tshifhinga tsho fanelaho. We shall be afforded a special time that they can be officially greeted. Manje ke kuza kuba nesikhathi esahlukenisweyo ukuthi babingelelwe ngendlela epheleleyo. Haleluya. Kha ri rabelise u bvela phanḓa ha ivangeli. Let us pray for the smooth progress of the gospel. Masikhulekeleni uqhubekela phambili kwevangeli. Ri rabelise murengameli washu na mma ri vha ri vha rabelise ri vha fare nga dzithabelo Mudzimu a shumise a kone u vha fha maanḓa uri o shuma mushumo wawe. Let us take our overseer together with his family to the Lord in prayer at all times that this work might progress smoothly and according to God's plan. Manje ke masikhulekeleni umholi nemuli yakhe ukwenzela ukuthi umsebenzi uqhubekele phambili kahle. Ri rabelisela vhafunzi vhoṱhe vha bodo dzoṱhe kha ano mashango ane ra vha khao ya ya Zimbabwe khulwane bodo ya hone ya tevhela ya South Africa ya Botswana ya Namibia ya ya Mozambique na ya Zambia ri vha rabelise vha hwale mushumo wa Mudzimu zwavhuḓi. Let us pray for all board members that are scattered all over the world. Ri rabelise vhafunzi vhoṱhe vho hwala mushumo wa Mudzimu zwivhidzoni zwoṱhe. Equally, let us pray for all the ministers that are responsible for guiding churches in their various branches. Zwo ra itelwa nga Mudzimu ri ṅwalise ri tshi bva hafhaḽa muṋangoni Mudzimu u ḓo ri shudufhadza arali muthu o ṱangana na na phaṱhutshedzo i bvaho kha Mudzimu a ṅwalise hafhaḽa muṋangoni. Let us make sure that whatsoever we get from the Lord through our prayers and through faith in His word, let us make sure the ushers know about it. Ende vha lwalaho vhoṱhe vha tshi bva muṋangoni vha ḓo vhewa zwone nga vhafunzi uri vha fhole malwadze. And all those that are not feeling very well in their bodies, there are going to be a minister stationed at all exit points that will give them a faith of prayer and they shall be healed. Nga dzi 7 na u swika kha dzi 9 dza August ri na mushumo wa dzi Crusaders Gazankulu. From the 7th of August this year, we are going to have A very great revival in Gazankulu. Vhathu vhoṱhe zwivhidzoni zwoṱhe ri a vha mema kha ri ṱangana Gazankulu nga August nga dzi Crusaders. All are welcome. Amen. Hallelujah. Kha ri pfe zwe Mudzimu a ri itela zwone tshe ra thoma mushumo. Let us hear what God has accomplished among us. Vhe vha fhaṱutshedziwa tshe mushumo wa thoma 149. Blessed 149. Vha vhe vha rabela vhe vha fhindula dzithabelo dzavho 26. Prayer answered 26. Vhe vha vuseledzea mimiyani 23. Revived 23. Vho fholaho malwadze a mifutafuta 67. Healed from various ailments 67. Wa promisiwa uri miyawe vha ḓo tshidzwa ndi muthihi. One was promised that his mother was going to be blessed. Wa fulufhedziswa uri khotsi awe vha ḓo rembuluwa ndi muthihi. And another one was promised that his father was also equally going to be blessed. Vhe vha fulufhedziswa u phasa tshikoloni ndi vhavhili. Those that were given wisdom to pass exams is two. Ah, muṅwe o vhona Jesu, vhavhili vho vhona Jesu. There is one who saw the Lord Jesus Christ. Two, two ndi vhavhili, two, two vho vhonaho Jesu. Jesus. Amen. Vhe vha fuwa goloi ndi vhavhili. Vhe vha fuwa goloi moḓoro zwimbo. Oh. Those that were promised that they are going to be mobile very soon through using a car are two in number. Tshi swika ndi ri sumbedze. Amen. When you get your cars, please tell us and give us slips. Vhe vha wana lupfumo tshelede ndi vhaṱanu na muthihi 6. Six have been given or have been enriched somehow. Ndi zwezwo. Vhe vha fhiwa mishumo ndi vhaṱanu na muthihi 6. Six has been promised employment. Vhe vha fhiwa vhana ndi vhavhili. Two have been promised that they are going to conceive and bear children. Vhe vha fhiwa mulalo mbiluni ndi vhavhili. Two were given peace in their hearts. Vho fhiwaho u kunda ndi vhavhili. Two were given power to overcome. Vhe dzi thaidzo dzavho dza tandululwa na vhone ndi vhavhili. Problems untangled two. Vhe vha fhiwa maanḓa a Muya Mukhethwa ndi vhaṱanu na muthihi 6. Baptized with the Holy Spirit, 6. Wa fhiwa vhukhethwa ndi muthihi 1. One was sanctified. Hallelujah. Vhe vha bebwa nga uswa. Those that were born again. Malofha a Jesu o shuma mbiluni dzavho na musi ndi vhana vha Mudzimu. Those that had Jesus Christ working in their hearts. 26. Ndi vhe vha bebwa nga uswa madzina avho o ṅwalwa buguni ya vhutshilo. These are the people that have been born again, have heard their sins forgiven, and they are eligible to have their names written in the book of life. Ha u bva nasi na vha nga ṱuwa vha ya hayani straight Mudzimuni. They can go straight to heaven Vho bebwa nga malofha a Jesu. because they've been cleansed by the blood of Christ. Hallelujah. Iṅwe tshumelo i tevhelaho ni ḓo ḓivhadzwa nga tshifhinga tsho fanelaho. We shall be told in due course the next service. Mutsitsi wanga, Now, now. Dzinani ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa, Khotsi a mahosi ro vhuya fhaḽa phanḓa ha tshifhaṱuwo tshaṋu. Mudzimu wanga ra ri fhano tsha matsheloni. Mudzimu wanga ro ḓisa dzimbilu dzashu na maḽambilu ashu ngauri inwi Khotsi no ri vhidza na ri vhedze phanḓa ha tshifhaṱuwo tshaṋu. Mudzimu wanga ri fhano na inwi ni hone. A hu na ane a ḓo bva na thaidzo ye a ḓa nae, a hu na ono ḓo ḓa na vho no ḓo bva na vhulwadze he a ḓa naho. Khotsi a mahosi ngauri ri khou ni vhona ni khou mona mona. Ri vhona nga mishumo ni tshi fhelekedza nga maḓembe aṋu. Khotsi a mahosi itani tshilidzi ni fhaṱutshedze vhoṱhe vho dzhenaho nga ino nnḓu. Mudzimu wanga ri iteleni tshilidzi roṱhe zwino u swika nga hu sa fheliho. Amen. Ndi tshifhinga tsha tshilidzi, ndi tshifhinga tsha tshilidzi, ndi tshifhinga tsha tshilidzi tsha Jehova. Ndi tshifhinga tsha tshilidzi, ndi tshifhinga tsha tshilidzi, ndi tshifhinga tsha tshilidzi tsha Jehova. Vhathu vho vha tshilidzi, ndi tshifhinga tsha tshilidzi tsha Jehova. Vhathu vho vha tshilidzi, ndi tshifhinga tsha tshilidzi tsha Jehova. Ndi tshifhinga tsha tshilidzi, ndi tshifhinga tsha tshilidzi, ndi tshifhinga tsha tshilidzi tsha Jehova. Ndi tshifhinga tsha tshilidzi, ndi tshifhinga tsha tshilidzi, ndi tshifhinga tsha tshilidzi tsha Jehova. Haleluya. Hey, sibonga kakhulu ngalesi sikhathi selizwi lenkosi. Tinobonga zvikuru kusvika panguva yeshoko raIshe masikati ano. Ri khou livhuwa zwihulu u swikiswa kha tshifhinga tsha ipfi ḽa Mudzimu masiari ano. We are very much grateful to arrive at this time of the word of God this afternoon. Khensa swonghasi ku fika ka nkarhi wa rito ra Xikwembu. Hey, asidinwa thina abanye. Umsebenzi wethu yikutshumayela. Ah, silapha nina lilapha. Ah, asidinwa. Lingaze lithi kusasa futhi sibe ne-three services. I am ready for that. Ngoba yiwumsebenzi wami ke. Abanye bagijimele emsebenzini yabo. Kodwa mina owami ngokutshumayela uJesu. Ngisebenza kanye noJesu. Akadinwa uJesu. Ukusebenza empilweni zabantu. Usebenza more than 24 hours. Amen. Vha ri a zwi ri netisi hezwi zwa ipfi ḽa Mudzimu ndi zwone zwe ra ḓela zwone a ri neti ngazwo vha ri vhaingameli ndi wone mushumo wavho wa u tshumedza evangeli nga ngoho vho ḓiimisela na uri matshelo dzi nga dzhena dziṅwe tharu ngauri vha khou shumela Jesu wavho. Angitsho ukuthi kusasa silenkonzo ezintathu. Ngithe nxa ngabe nithanda. Ngoba abadala laba bangitshelile ukuthi namhlanje is the last day. Sigcina ngenkonzo yantambama. Kungakho siyakhamelela ukuthi ekuseni zibe ngu-2, emini zibe ngu-2, bese sivala ntambama. Kakhulu sibona ukuthi abantu abadala abakuhulumende asukuyikuqalisa phela. Ngoba bona baqalisa ukuzwa bebengekho. So nani u-amen wenu makasize. Indaba iqhubekele phambili. Vha ri a ri neti ngazwo ngauri Jesu vha rumaho tshumela evangeli ha neti u shuma u fhirisa na 24/7 u shuma u fhirisa ḓuvha ḽoṱhe hana u awela vha ri nga maanḓa ro no dzhenelwa nga vhahulwane vhashu vha muvhusoni. Vha ri na riṋe kha ri thusedze nga ameni nga maanḓa u itela uri muya wa mudzimu u shume ngauri ndi hone vha khou bva u swika vhone vha khou tou bva u thoma zwino kha ri ite ameni nga maanḓa mudzimu a ri fhaṱutshedze uri navho vho ri dalelaho vha wanevho zwine na riṋe ra khou wana zwone. Now we do not get weary and tired of the word of God. We are never tired. We are forever ready to listen to the word of God. Because the Jesus that we are preaching is forever ready to work amongst his people. He works more than 24/7. He does not get weary. He does not get tired. If it were possible, the overseer would have proceeded. Now, because the revival is ending today, I was more than willing to even proceed even tomorrow. But well, what can we say? The revival will end today. But the Jesus we are preaching is never tired. He's saying, let us also assist with a loud amen. Because now we have visitors from the government who are now entering this revival, and they are finding the burning issue. The message is burning. Now they should find it burning even further when we are assisting with an amen as he proceeds to preach Jesus, so that they may hear the good news of Jesus as well. Leri a hi karhali hi mhaka ya ku hi wo ntirho wa hina a va karhali ku chumayela na hina a hi karhali ku twa rito ra xikwembu vo ri hi wona ntirho wa vona kota van'wani lava nga tsutsumela ka mintirho ya vona so wa vona ntirho i ku chumayela evhangeli leri a va se za va karhala leswaku loko a swi koteka hambi tinharhu mundzuku a ti ta nghena leri ngopfungopfu leswi ku nga na vayeni lava nga hi fikela nhlikani lowu leri ka vona ka vona vo sungula va kume mhaka yi ri xikarhi sweswi leri a hi pfuneni hi ameni ku ri na moya wa xikwembu u kota ku pfuna leri a va karhali ku kota yesu o ka nga karhali loko a tirha ku dyambu hinkwavo. Hebrews chapter 13, verse 8. Amen. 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 Ngibanika amabhayibhili abadala kabanamabhayibhili. Amen. Ukuze labo babale lapho esibala khona. Amen. Ehe, abanye balawo kuma kuma kumafoni. Kulungile. Ehe. Ya, kuba isibusiso kaNkulunkulu iphatha elamaphepha. Amen. Ngoba naye uJesu akabalanga i-soft copy, wabala iphepha la. Amen. Bamnika iphepha lapho kulotshwa amazwi kaMlimu, wafunda wabala. So nathi silandela uJesu. Kanti ukhuthaza ibandla ukuthi linga-depend ngama-soft copy. Depend with the hard copy lapho kulotshwe khona. Vhaingameli vha ri ri songo lavhelesa nga maanḓa ri tshi vhala ipfi ḽa mudzimu kha dzi founu ngauri jesu ane ra khou tshumela ngaye ene o vha a tshi lavhelesa kha kha luṅwalo lu no nga luṅwalo lwonolu lwa bivhili lune ra khou lu vhala vha ri ngauri ri khou tevhela ene jesu kha ri edze ene na riṋe ri vhale kha luṅwalo sa zwe vha mu ṋekedza bugu a vhala kha bugu ya yesaya o vha a khou ṅwala kha luṅwalo na riṋe kha ri ite ngo ralo. Now the overseer is encouraging the church that we should depend on the hard copies of the word of God, just as Jesus did when he was given a scroll where it was written in the book of Isaiah. He read a hard copy. He did not read a digital copy. Now we should do as Jesus did. We should read the hard copy. If you do not have, please go and buy. Amen. Leri hi nga tsakeli ku hlaya rito ra xikwembu ka tifoni a yi koteni jesu lowu a nga hlaya ka buku hi ku rito ra xikwembu ri ri va n'wi nyika buku ya muprofita yesaya se leri na hina a yi koteni yesu loko u nga ri na yona bibele ve ri famba u ya xava bibele ku kota ku hlaya la ku nga tsariwa kona ka bibele. Hayi, ungangitsheli ukuthi kwakungakabi ne-technology. Hayi cha, yena ngokwakhe nguye i-technology. Amen. Vha Vha ri u songo ri hai. Khonale ezulwini ingilosi yabonakala iphethe ivangeli, yayiphethe ivangeli elilotshiweyo, indaba eza emhlabeni. Haleluya! Akuna technology ngaphandle kukaJesu, ngoba nguyiteknoloji enkulu. Vha ri muṅwe a nga ri hai, nga tshifhinga tsha Jesu ho vha hu si na thekinolodzhi. Vha ri Jesu ane ra khou amba ngaye u fhira thekinolodzhi, ngauri ri tshi vhala kha nzumbululo hangeini u pfi nda vhona muruṅwa a tshi buḓabuḓa ṱaḓulu o fara mafhungo maḓifha a ndalama ya lini na lini. Thekinolodzhi i sathu vha hone na musi yo no vha hone, mafhungo maḓifha aya ndi a lini na lini. Zwino hai, kha ri renge Bivhili ya hard copy. Now someone might say, during Jesus' time there was no technology. Jesus precedes technology. Actually, he is the really technology. Amen. This technology, just a fraction of him. Yes. Amen. He owns the really all of technology. Amen. Amen. Because he is the owner of the people. Amen. Without him, nothing was done that was done. Amen. He is the doer of everything. Oh, glory to God. Hayi man, ngoJesu sikhuluma inyaniso. Amen. Amen. Vha ri ndi ene muṋe wa heyi ine nda ri ndi thekinolodzhi, ngauri nga nnḓa ha Jesu na thekinolodzhi ya i ḓo vha i siho. Tshipiḓanyana tsha thekinolodzhi ndi Jesu ene muṋe. Leri un'wana a nga ku Tshipiḓanyana. Just a fraction. Yena muṋe. Ndi muṋe watsho. All right. Amen. All right. Munwe mu Muṋe. mune Yes. wa tshipiḓanyana hetshi tsha technology e hone. Amen. Therefore, all wisdom is with God. Amen. Amen. Leyi wisdom le esiyifunda ezikolweni, just a fraction of the wisdom. Amen. You want really wisdom? Yes. Believe in God. Vhuṱalinyana hovhu vhune ra khou vhu guda tshikoloni ho no ḓisaho thekinolodzhi, vhuṱali hoṱhe vhu bva ha Mudzimu. Muṋe wa vhuṱali ndi Mudzimu ene muṋe. U tshi ṱoḓa vhuṱali, iya kha Mudzimu. Leri un'wana a nga ku hi nkarhi wa Jesu a ku ri hava thekinoloji. Leri Yesu hi ye n'winyi wa thekinoloji. Yesu hi yena thekinoloji. Leri xiphemunyana xa thekinoloji hi yena Jesu n'winyi wa thekinoloji. Leri vutlharinyana lebyi hi nga na byona lebyi byi rhulaka xikolweni hi ye n'winyi wa vutlhari, hi ku thekinoloji a yi ri kona khale, hi ku Bibele i ri yi kona ntsumi yin'wana yi haha atilweni yi tamele evhangeli. Thekinoloji hi ye Jesu. Indaba yethu iku-Hebrews chapter 13 verse 8. Amen. Yes, naku-Mark chapter 16 verse 15 and 16. Hallelujah. Siyafunda. Amen. Jesus Christ the same yesterday and today Amen. and forever. Amen. Ah, let's repeat aloud. Amen. You know that amen is glorifying him. Xa sithi amen, udumisa yena uJesu. Ukuthi yikho hlala. Yesu Kristo u ḓivha ene ha shanduki, mulovha na ṋamusi na lini na lini. Wa hezwi ri tshi ita amen, ri khou ri kha zwi ralo, kha zwi dzule zwo ralo, ri khou hulisa ene Yesu Kristo wa lini na lini. Amen. Rikoti yizone. Amen. Hey, sivumelana lapho. Amen. Ngoba kunjalo kunjalo. Amen. Amen. Bible 13 verse 8. Yesu Kristo i wun'we hambi tolo, hambi namuntlha, na hi laha ku nga heriki. Amen. Leri a yi endleni amen swinene. Yes. Hi mhaka ya ku loko hi ku amen, hi ku hi swona. Hi amen hi dzunisa Xikwembu. Hi amen hi ri a swi tshamise sweswo. 16 verse 15 and 16. Hayi, mnandi indaba yaphezulu, futhi iliqiniso yona ngendaba kaJesu, ngevangeli likaJesu. Ingabe umsebenzi yasemhlabeni nabadinwayo, hambani. Thina silapha emini, futhi saba nenkonzo ezimbili emini, one ntambama, futhi enkulu yakhona ngeyentambama, inkulu kunazo zonke. Abakwaziyo ngendaba zikamlimi abayikhuthi inkonzo yokugcina. Amen. Hamba wena ngenxa yomsebenzi, thina silapha ngenxa yomsebenzi. Naye lokho sefuna ukuhamba nawuyehleka alo, ngiyambomba, akahambi, kumele aqede umsebenzi. Vha ri vhewe ni ḓo gidimela mishumoni, a gidimani nṋe ri fhano, ri khou fhedzisa nayo mvuselelo, nahone u kha ḓivha na tshumelo dza masiari, ha vha na tshumelo khulu nga madekwana. Vho ṱalifhaho vha zwi ḓivha zwa uri tshumelo ya madekwana ya u fhedzisela ndi yone tshumelo khulu kha dzoṱhe. Now, to those who are running back to their workplace, you might as well do so. We are remaining here. When we are here, it is good. We are going nowhere. We are remaining here for the afternoon services. We are here for the last big service, the greatest of them all. Those who are wise in the spirit knows that the last service, the evening one, it is the greatest of them all. Veri vo n'wina mi tsutsumela ku mintirhweni, fambani hi ku rhula, mara hina ha ri kona laha, a hi helo. Veri ka ri na tisevhisi tin'wani na hlekani, ka ri na yin'wani ya namadyambu leyikulu. Veri ka laha va swi tivaka, va swi tiva ku sevhisi leyo hetelela hi yona yikulu. Se hina a yi helo, hi kona laha sinzi. Thina ligijimela emsebenzini, singasisala emsebenzini. Vhewe ri khou gidimela mushumoni, na nṋe ri khou sala mushumoni. Hina mi kha mi tsutsumela ntirhweni, na hina hi sala ntirhweni. 16 verse 15 and 16. And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Amen. Amba navho a ri, yani mashangoni oṱhe, ni huwelele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. O tendaho a lovhedzwa u ḓo tshidzwa, a songo tendaho u ḓo laṱwa. Kutani a ku ka vona, yanani misaveni hinkwayo, mi ya byela swivumbiwa hinkwaswo evhangeli. La nga ta pfumela kutani a khuvuriwa u ta hlayiseka, kambe la nga pfumeriki u ta avanyisiwa. Uyabona, nxa ethi hambani niye emhlabeni wo, injongo yokuthi wonke umuntu osemhlabeni makathunyezwe ivangeli. Ivangeli yindaba ngaye uJesu. Ivangeli yikwazisa abantu ngoJesu. So ufuna abantu bonke bamazi, and bangamazi kuphela, kodwa bamvume, bamkholwe. Haleluya! Nguye omiswa nguThixo ukuba yisisebenzi empilweni zabantu emhlabeni nasezulwini. UJesu umsebenzi wakhe usempilweni yomuntu ebusuku nasemini, akalali, akatshayisi, ulindela wena nxa ulele ukuthi uvuke ukhulume ngayo, usebenze empilweni yakho. Vha ri hu tshi pfi yani mashangoni oṱhe, tshipikwa tshihulwane tsha Mudzimu ndi uri vhathu vhoṱhe mashangoni oṱhe vha ḓivhadzwe nga haya mafhungo maḓifha. Mafhungo maḓifha ro zwi pfa upfi ndi mafhungo nga Jesu. Hu tshi pfi yani u khou pfi yani u ḓivhadza nga hoyu Jesu. Ane Jesu mushumo wawe ndi u fhodza matshiloni a vhathu. Zwe a ḓela zwone ndi u tshidza tshipikwa tshawe mushumo wawe u kha matshilo a vhathu. Musi vhathu vha tshi eḓela ene ha eḓeli, u lindela vha tshi vuwa uri vuwani ni shume, ngauri ene o ḓela u shuma matshiloni a vhathu. Now the one who is giving commission is Jesus himself. He says, go into all the world and preach the gospel. When he says the world, he's including each and everybody who is living in this world. They must know about this gospel. They must know about Jesus. They must know about Jesus. You are right, about this gospel, about the message of him. Amen. Continue and finish. They must know about the message of Jesus. This report should be given to the whole world, because Jesus does not get tired. His function, his main job is within the people. Even when people get tired and they go to sleep, he does not get tired. He waits for people to wake up so that he can continue to work in their life. Because that is his main function. That is what he came for. That is what he died for. And that is what he's living for. That is what he's living for. Amen. Loko a ku yanani misaveni hinkwayo, xipikwa xikulu a ku ri ku ku vanhu hinkwavo va dyondzisiwa evhangeli, vanhu hinkwavo va dyondzisiwa timhaka hi Jesu. Jesu loyi a nga karhaliku, Jesu loyi a nga tleliku. Loko vanhu va tlele, yena u yimela vona ku ri va pfuka a ta kota ku tirha ka vutomi bya vona. Hi mhaka ya ku ntirho wa yena u kulu lo Jesu i ku tirha ka vutomi bya hina. So i lava vanhu hinkwavo ku va tiva timhaka hi yena, va tiva evhangeli. Evhangeli hi yena Jesu, ku ri Jesu a ta kota ku tirha ka vutomi bya vona. Bantu bakamlungekelani ngikhulume ngoJesu. Uye umdali wabantu bonke. Uye umdali wakho nami. Uye odalayo abantu. Ngikhuluma so eziswini zabomama bakhona abadalwayo. Udala amadoda, udala nabafazi, udala izintombi namajaha. Udala notitsha, udala nominista. Abakusasa badalwa nguye. Abesebagcina futhi emhlabeni. Nguye obakhulisa. Abesebabhasupha ezinhluphekweni zasemhlabeni ukuze nxa besuka lapha bahambe nabo ekhaya ezulwini. Khathesi ngikhuluma so ulapha njengokutsho kombhalo. Kodwa lapho kubuthene ababili noma bebathathu ngegama lami, ngikhona phakathi kwabo. Elokhu kuzabona inhlupho ezisempilweni zaba, ngoba kumlima kufuneka inhlupho. Haleluya. Elanda futhi kakhulu nalabo abangakasindiswa, abangakenziwa abantwana bakamlimo, ukuze bangavuma nabo benziwe babe ngabantwana bakamlimo, ukuze lapho emhlabeni ahlale nabo, abagcine ekugcineni abathathe baye ezulwini, ekhaya likababa lapho kunezindlu eziningi. Ekunobuningi bazo, ibuningi babantu, akunaloja khona. Wonke umuntu ozelwe emhlabeni umuntu ngomlungisela indlu, ngoba ngengakholwanga kuJesu nendlu izaswela imnikazi. Kungakho siphitshekile ukuthumayela uJesu ukuze asebenze empilweni zabantu njengomsebenzi wakhe. Kodwa khathesi so ngikhuluma kuthiwa okholwayo, okholwayo, ovumayo, ongivumayo uyakusindisa. Nxa ugula uyaphilisa, nxa unenhlupho ziyakhutha. Uqinisile uThixo ongufakazi wakhe uJesu la. Elakubuza kwenzana yilo nalo akudingayo empilweni. Wena kholwa, wena vuma, wena Vuma ukuthi uJesu nguyizolo nanamhla. Yabona namhla zithi namhla yezinsuku lezi sitsho khathesi, khathesi lokho ayikho yikho ayikho nanamhlanje, lokho akwenzayo uyakwenza nanamhlanje. Ah, zingabi iziphofu ezikholwayo zikhulwa amehlo khathesi, abafileyo abakholelwa ngabanikazi bavuke bahambe. Hluphalani onalo khona kuJesu, ubona isimanga khona manje nje, khona kuJesu ubona isimanga khona manje nje. Angabakholwa akholwayo kuJesu, angabakholwa akholwa uJesu, ezokhuluma noJesu maqondana nempilo zabantu. Indobela Jesu nga vhutshilo hau. Uyaphila uJesu, uyaphila uJesu. Kovhala. Uyaphila uJesu, uyaphila uJesu. Uyatshila Jesu, uyatshila. Bahlabelele sokuba. Vaimbeleli, vaimbeleli.